Okay, this is the Estamos- candlestick. Esto es el candelabro. Everyone thinks the menorahs Y todo el mundo look like piensa que la this, menorá se parece Ron así. said in Sí. the cave Pero Ron dijo en la cueva que that it looks like a tree. se parece como un árbol It's like this. y que es como así. And that makes more sense Y eso in tiene mucho Revelation when it más talks sentido about en him relación walking cuando habla amongst the sobre candlesticks. caminando If they're alrededor round, del you'd be candelabro. Si walking around the candlestick. si It fuera makes more redondo, sense to be estarías round, actually. rodeándolo, caminando Nobody alrededor. has it Tiene like más this sentido, pero except nadie lo Ron, tiene and he's the only así one that's seen it. como Ron This y is the nadie real más lo ha thing. visto así. Now, this isn't Bueno, esto exactly es like the one that Ron saw. This is exactamente just como one la que Ron vio. we were able to Es la que unscrew nosotros it and be able pudimos to move the limbs realmente around. como desenroscarlo para poder mover los We just brazos. picked one that you can Elegimos uno move. que podías mover, So simplemente. we're not sure on what the Así que actual no sabemos realmente knobs or the- cómo era the bowls exactamente. or anything looks like. las This is bolas just an o- example. Simplemente es un But ejemplo. the point is, it's a tree. Pero bueno, el not a punto es flat que la menorah. cosa es que es un árbol y no es una menorá plana, como se And conoce while we're on that, habitualmente. of course, this is the model of Y bueno, obviamente esto es el the modelo Ark of the Covenant del Arca del Pacto that Ron described. que Ron describe. And the wings Y las alas are 3 foot across, son which is the exact 3 size of pies, the rock cruzan that we 3 pies talked about de largo, in the como metallurgy el site tamaño in de la Saudi roca Arabia. que habíamos hablado en Arabia We know that Saudita. this top was removed Y bueno, by the angels, sabéis que the el 4 propiciatorio angels in the fue cave, levantado por los 4 ángeles en la cueva. and removed, and then asked Ron to reach Y in después to se get le the pidió a tables Ron of que stone, alcanzara los out 10 mandamientos of- y los sacara fuera del Arca del and Pacto. then replaced it back. Y después lo volvieron a poner encima. And this is the color and Y the este es el size color y el that tamaño Ron said was the Ark of del- the Ten Commandments. de lo que Ron dijo que eran los that 10 were in the Ark of the mandamientos Covenant. que estaban en el Arca del Pacto. Say they were rounded. He didn't say they were No rounded, dijo but que the estaban general size, redondeadas. they're written with 4 commandments on one side Están escritos and con 6 4 on the other mandamientos en side, un lado y 6 en el otro. No dijo, he said that they and were on not. both sides of the stones. Ahí So, estaban escritas en either way ambas you look at it, you're gonna caras see the Ten de Commandments. la piedra. So on each side, you can look for them from one side or the other, you would always see the 10 Commandments. Correct. Vale, está diciendo que los 10 mandamientos estaban escritos en ambos lados, o sea que independientemente del lado que tú miraras, siempre estaban los 10 mandamientos. O sea que, so they were repeated 2 times. Yes. Estaban repetidas 2 veces. All right, and this is a stone that was found Esto es on una top of piedra Mount que Sinai, se encontró of en la cima del monte Sinaí, granite, bueno, en la and it's cima, that pink color. en la parte del monte Sinaí que Very tiene ese similar to what this color is. rosa So similar it shows that there is that up there. a lo que muestra lo que había ahí arriba. One question, did he mention that it had any blue in the color of the stone? No. No mencionó, yo he preguntado si mencionó si tenía azul en la piedra y dicen que no. Es es como una especie de lila. I think that the blue that people talk about, Pienso que el azul del que habla la gente that people are talking about is es when God showed them in vision, cuando Dios les mostró en visión you know, the throne of God, el trono de with the Dios sapphire floor. con el suelo de zafiro. But it had nothing to Pero do with. No tenía nada que ver con las tablas en sí mismo. We mentioned the Ark of the Covenant being the size Mencionamos that Ron el arca del pacto siendo del tamaño que dijo Ron. As Ron said, this is the stone that's 3 foot Esa es la wide, piedra que es de 3 pies de ancho, carved like a wing, grabada, acabada como un ala, and we believe that y they would creemos lay a que sheet of gold pondrían on aquí there una and hoja hammer it, de oro into the y shape of the golpearlo wing. en la forma del ala and then attach the wing. y después the amarrar el angels that ala are on the a Ark los of the Covenant. ángeles que estaban en el arca del pacto. So this is 1 mile from the golden calf Eso altar. está a una Saudi milla Arabia. del altar del becerro de oro. And it's just our belief. Y es nuestra creencia de que así es como lo hicieron. They said the Ark of the Pero no Covenant lo was sabe. hammered Merinel gold, nos not afirma que poured no lo gold. sabe, So that simplemente would make que sense. es lo It que was ellos hammered. creen. And then, of course, this is the metallurgy site. Claro, esto es el lugar de la metalurgia And the reason that we y la know- razón por la que the sabemos reason that we know this is a site for metal de que esto es working, un lugar para el trabajo de metal, necessarily no necesariamente metallurgy, metalurgia, is that everywhere que there's an por ancient todas partes hay metallurgical site where they work with metals, un antiguo lugar we metalúrgico find para these metales. holes Encontramos estos agujeros where they would make donde harían ceramic eh, molds moldes de cerámica to
para poder verter el oro y el plata y la bronze plata y el into- bronce to let it cool. dentro de de estos recipientes para poder enfriarlo. And every one of the furnaces out there Y has cada a uno place de like this. estos hornos, de different estas shapes. forjas, tiene estas cavidades con estas formas para verter el metal. The 5 different furnaces there are not this shape. They're all Los a little bit 5 different. forjas que hay no son de esta forma. And it's important Y to es remember importante recordar that these people were que estas personas artisans eran todos los in artesanos Egypt. en Egipto. They learned it all Ellos in aprendieron Egypt. todo esto en Egipto, So they knew what they were doing. así que sabían lo que estaban haciendo. And it had to be out there Y tenía que somewhere. estar allí en alguna parte. And I think that the Lord chose creo a que- man, a very humble and devout Christian man, El Señor le that enseñó a brought un that to us. hombre muy devoto y humilde para que le pudiera mostrarnos esto a nosotros. What do you want to start with? ¿Por dónde queréis empezar? What are you interested? Ark of the Right here, we're sitting right here. Okay. All right, let me explain. Bueno, déjame explicar. Ron always said, Ron siempre dijo, I'm trying to get at where you can see this. Ron had me draw diagrams Ron me hizo of dibujar what un he diagrama saw de lo que él vio right outside of justo the cave fuera wall where the crucifixion site de la was. cueva donde estaba el lugar de la crucifixión. And when he first found Y it, cuando primeramente there encontró, was, say this is the había, cliff bueno, face. digamos que eso es la cara del It acantilado, had stones tenía in it. varias piedras dentro, Had stones in it, like we would put bricks on our house. que como si pusiéramos ladrillos en nuestra And casa. this stone Y was esta sticking piedra out, estaba sobresalida de esta manera, and out from there y de allí was, where is it? Oh, oh, he's moved some things around. bueno, que se han movido algunas cosas por Was aquí. this right here? There's the plug stone. and That's the stone Esa es la piedra that when Ron found it que Ron on that encontró floor, en ese suelo. he never would have thought anything about it, but he thought it was too square. Él, can you repeat that? He never he saw millions of stones. Que él había visto millones de piedras, But as he got down to the pero bedrock cuando bajó al fondo de la roca and saw this floor that y vio was este plastered, suelo que estaba como enyesado, he saw this stone sitting on vio it, esta piedra allí and he picked it up, y la levantó, and underneath it was the cross y hole. debajo de ello estaba el agujero de la cruz. So it appears Así que parece there's a lot of evidence que hay mucha down evidencia there ahí abajo that an early de Christian que church was built there. una antigua worship iglesia site. cristiana había sido construida allí o un lugar de culto. Antes ha dicho que le sorprendió que era muy cuadrada. You can come over here and pick Y it sí, up que if le you había want. sorprendido a Ron que la You piedra wanna fuera pick it tan up? cuadrada. It's 38 pounds. It's very heavy, but Bueno, Ángel va a levantar la piedra. Me ha elegido a mí, me lo he visto grande. pero yeah, it's heavy. Show the bottom side. Yeah, see, the bottom side, Flip it up. that's the side that was down, and you can see where it was Esa es la covering parte de the abajo que hole. estaba, la parte de abajo que estaba cubriendo el agujero. Okay, and And you put it down. The way that Ron brought these things home La manera en la que Ron trajo was estas in the cosas radar aquí case. fue en la caja del radar. Yeah. He put them, this and the deck Pondría timber. esto He brought, he y was la gonna bring madera them home in the radar de case. lo que sería el arca, el trozo de madera del arca que trajeron. How tall was Ron Wyatt? He's asking. How I tall? think he was about 6'2". Eso sí que no te puedo traducir. Yeah. okay, finish telling me. Like, Yeah, he's probably about as tall as you. Yeah. como 1,80 m o así. Finish telling about the steps coming down. So you can Oh, describe that. well, when in 2005 and En 6, 2005 y 2006 we did a big excavation there. hicimos una gran excavación and we allí found y encontramos Ron always thought that rock that Una- was sticking out right there was an altar stone. He thought maybe the early church used that to place their offerings on, Ron But siempre we pensó que esa piedra discovered podía ser como una piedra de that altar it was a step. y pensó We que podía ser found steps coming all the como way down, un peldaño. right to Encontró the varios right to the peldaños cross hole. llegando And so directamente that was al a agujero de la cruz y pensó que eso era como Está claro que había
un peldaño de una iglesia. Una especie de iglesia Está en diciendo- lugar de la... Ángel nos repite que ahí está claro que parece que ser que se hubiera hecho una especie de iglesia al borde del agujero de la cruz. And let's see, right here, I mean, you already know about this. Y We bueno, don't justo need to aquí say too much about it, Ya except that- conocéis sobre esto, Oh, no you've already- necesitamos okay. explicar, ya se ha explicado. Okay, let's see. We may as well just go to start with Noah's Ark, huh? Bueno, vamos a ir con el arca de Noé. Right here Aquí mismo is a picture hay of a una radar imagen scan. del escáner del radar. And right there Y justo ahí is the object es el objeto that Ron pointed out que Ron to señaló all of the a officials todos at los the oficiales dedication ceremony. Because the governor wanted de la him to ceremonia porque el show how the gobernador radar quería worked. que se mostrara cómo era la imagen del radar. And they told a soldier, le Ron dijeron was a un never soldado, allowed to dig. He Ron couldn't do anything nunca like tenía that. permiso para Told the excavar. soldier, just dig Le right there. dijo el soldado, And this came excava out. justo ahí, y esto salió. And Le dijo this al is soldado. a miracle. And Y the esto fue reason it's a un milagro, miracle y la is razón por la que es un milagro es because this end porque este of the extremo deck timber de la madera del arca is an actual end, es you un know, when it was extremo. made, because you can see the pitch. You know, he was told to cover everything with pitch. Ah, And bueno, you can porque puedes see ver it el got betún. Fossilized. Porque puedes verlo fosilizado con el Es el betún. final del Es betún, el- dice que queda como Es el final del natural, betún final que natural. queda como final natural. But the other end Pero el otro extremo, was broken off se before it rompió. fossilized. antes de que fuera fosilizado. So God arranged Así que this Dios organizó just like esto he arranged de tal manera que organizó the Ark of the Covenant to para be que el arca del below the pacto fuera crucifixion sign. debajo del lugar de la cruz. He arranged for this Él- to be right where it needed to be. Él lo where puso Ron exactamente would donde find tenía it que with estar para que Ron radar lo encontrara con el at the radar dedication en, ceremony. en la ceremonia de If it had dedicación. been any bigger, he would Si have hubiera never been estado, able sido to bring un it poco out. más grande, no lo habría podido extraer. You can tell that it's laminated Y puedes wood. ver que es madera laminada. A nail that's Aquí hay un square nail that's clavo contained cuadrado que es right de here on the deck timber. titanio For y the está aquí ladies who justo. make cakes, if you make a cake and you ice it Si, bueno, las mujeres que hacen pasteles, si haces una tarta y lo and put glaseas another layer on y pones top, otra capa encima, it could slip off. puede So a lot of resbalarse. times they'll put a Así que muchas toothpick. veces pondrían como como una especie de alfiler de madera o algo para que no deslizara la tarta. And it appears that this wood, Pues bueno, parece que esta they madera have these little tiny, teeny tiene little estos nails in pequeños there. clavitos ahí dentro. And I can't think of any reason why that Y would no work puedo for anything conocer ninguna except to razón para hold the eso layers si no together. fuera para sostener las they capas harden. juntos, las láminas. Unfortunately, it's dried out and you can't really see the layers like you could. Desafortunadamente está resecado y no puedes ver las láminas como I'll gustaría. show him where is the, Nail. yeah, Aquí right, está el clavo. right there. Is it possible to turn it over? They are asking. Yeah, when he's through, let him film and then There's you can actually turn it three how you little want. bitty nails up here on this end, but they're Sure. really hard to see. ¿Puedo ver? Yeah, you can pick it up. You can. It's 38 pounds. It's lasted this long. Yeah. It's funny because when Ron moved in, after we got married, all our cats would come and sit on that. Parece que está comentando And que he thought that los it was gatos se something in posaban their siempre DNA. aquí encima del cacho de arca y decía, tiene que ser algo que en la genética, que se acercan a la madera del arca. Hmm? What? No, like some energy for the cat here. No energy, no. For the cat, there might Oh, be some energy. yeah, I don't know. It was funny. You know how cats No, que are. era gracioso nada más. Ya sabéis cómo son los gatos. You can flip it. Yeah, flip it over. Bueno, están dándole la vuelta ahora. The underneath side that was walked on, so it's nice and flat. Esta es la parte de abajo sobre la que se estaba desgastada, entonces está más That's the lisa. underneath side that's That was the hasn't been downside. walked on, that downside, so that one hasn't been deteriorated. And what's interesting about Y lo que this, está interesante de esto when you es petrify que cuando a piece of wood, petrificas un pedazo de madera, everything that's around it todo lo que está soaks into the alrededor wood, se so absorbe a that la the wood madera para becomes que what was around it.
la madera se vuelve lo que estaba alrededor de ella. Here is the anchor, Y aquí- the rivet, this washer with the. So there were so many of these rivets on the boat Es el rivet. that titanium metal, Es un ribete, Es un ribete. this como metal una soaked into the wood, tuerca. so that when we ran a spectrometer on that piece of wood, it shows to be metal. was the rivet is like the head of a screw. Well, it's like a big washer, and it has a 1 inch, inch and an eighth pipe that runs through, so you'd have a washer, Pipe And a es washer. un eje y una tuerca. Then you pull it Vale. through, and it and connects then the you wood. put a washer on here and hit it, and it flares out and holds it in place. All of our ships today are made with rivets. Ah, es See un how, see how this remache. edge is Ah, un flared? remache, perdón, es un The remache. edge is flared there. You can see it's been hit. Es un or it was remache que hot. se le introduce un tubo por el centro y cuando se golpea el tubo se expande y retiene, ejerce presión y retiene el material. But the point is, there's so much metal in the boat La cosa es that que hay it's tanto soaked metal into the en wood el that's in the boat, so that barco que now está all absorbido the en la wood madera around reads del, like it's a piece of metal, del like arca. Entonces, titanium. toda la madera se lee como si fuera un pedazo de metal, de titanio. And Ron understood Y Ron this. entendió esto. Ron, his big concern was Él- always Su preocupación siempre era que las personas que que hacían las primeras excavaciones allí en los 60s fueron allí y harían agujeros en el lugar con dinamita. Tenemos alguna imagen sobre ello y ellos We see nothing of any archaeological interest. no vemos nada de interés arqueológico. And the reason is they were Y looking la razón es que for estaban wood. buscando para madera. But we know that this was covered in Pero sabemos lava, que esto estaba cubierto de lava and the lava cut it off from the atmosphere. y la lava And then cortada de la as it- atmósfera As it began to decay away, y mientras que se iba it's on an angle deshaciendo like this, en una water ladera washed así, in, molecule by molecule, the molecules of the boat washed molécula, away, sí, sí, molécula a molécula and se iban whatever lavando was in the soil y todo lo que above estaba it en la or the tierra, en metals la above superficie, en it, los washed metales, in todo eso fue and lavado fossilized y it. se fosilizó. It didn't take millions of No years tomó millones to de años fossilize. para fosilizarlo. So Ron understood Así that que and Ron the other entendió people esto didn't. y las otras They were personas no. looking for a Estaban wooden buscando ship. madera, una barca de madera. Ron made that model Ron hizo este modelo in 1987. en 1987. He did radar scans Hizo of the escáneres entire de boat, radar de todo el barco and there's a lot of damage y to it. hay mucho daño en el So barco, he en just- el arca. If he found one section that was intact, Así que si he would just encontró assume una that the parte rest of it was like intacta, that. pues entonces él asumiría que And todo el so- resto era igual. It had 5 keels on it, keelsons. Tenía como 5, es And que estos términos de barco no los comprendo, 5 líneas de vigas, ¿no? De la base que hacen la estructura. And what Ron believed, before you go through that, let me go back to the beginning again. Go ahead and put the top back on, because he believed, and he found the Él bottom creía of y the boat encontró la about parte a de mile abajo up the mountain, del barco como una milla arriba de la montaña, where it was covered in lava. donde estaba cubierto en and the lava lava drug it down the y el lava lo mountainside, arrastró por la ladera de la but montaña. hold the boat up. He believed it had Pero él a creía, bilge keel. There's a section of the bottom Hay una sección completely del abajo que missing, falta, 140 foot como by- 144 pies por no, 120 by 40. 120 por 40, And it was down here, como aquí from abajo. here down here. And he believed that's because there Pensó was que esto a era porque bilge aquí- keel on it, like a fin, a fin. Ah, que había como una aleta en el barco allí. And that fin would hold the boat Y upright, esa aleta mantendría al barco and derecho. as the waters of the flood Y mientras que el agua del diluvio descendía back into the earth, this sank a la down tierra, into the entonces mud. él se hundiría en el barro. God sent the wind to dry it up, and it Y held después the Dios boat envió el upright. viento y mantenía al arca de pie. Esa aleta mantenía al arca de pie al hundirse en el barro, y cuando los vientos de Dios secan todo, se quedaba el arca de pie. And then, of course, the drogue stones up here, they used those tied on the back, Y después back usaban here, las piedras del ancla atadas ahí al final hold the nose into the waves, para mantener al frente
contra las olas, and then if there were any on the side of the ship, y después si había They would alguno en el lateral del stabilize it barco, this way. se estabilizaría de esta manera. So here's what he thought how it was made. Así es como él pensó que estaba hecho, Open in the middle. abierto por el centro. The bottom of the fin was La ripped off. Up Parte the de hill. abajo del ala So estaba that it's como ripped off arrancado, now entonces where todo it's esto impaled on the rock. está arrancado, donde estaba como clavado en la roca. All right, so you have rooms here, Así que tienes habitaciones aquí, and then there's some round barrels here on Y this después- end. And it's double hulled, agujereado doble, hull and a hull, so it makes it stronger. para hacerlo más fuerte, como doble cámara, con doble cámara de aire. So, Okay, a question. yes, just Yes. for, bueno, solo por el tema de la madera del arca, vimos unos vídeos donde Ron decía que la madera podría ser picket cypress. oh yeah. Okay, we saw a video where he said that the wood could be like picket cypress. He had somebody, what do you call somebody that works in trees and agriculture? Que llamó a alguien que trabajara He en tema de said, agricultura based on the y way it que basado looked, en la que se parecía, it looked like Pecky Pare- cypress. parecía Yeah. como cipreses Del pequi- pantano. del pantano. Sí. Now, when Ron was Bueno, cuando searching Ron estaba in buscando South Central en Turkey, southeastern Central, Turquía, he found this sureste de mark. Turquía, sureste, encontró esto. And we had a friend who is an Y tenemos un athlete amigo who que es knew the un doctor atleta que of conocía our al médico football team here. de un equipo de fútbol aquí. And he gave it to him to Y look se lo at. dio para que lo mirara. And what this man Y lo que said este hombre dijo was es a very large, big toe, que es un dedo gordo muy grande. the tip. En la punta, el hueso de la punta del dedo gordo de un pie. Yes, that is the And tip. he had broke his toe and it was Él se- healed up. Él se había roto Yeah. esa persona el dedo gordo y se había sanado. Now it's going to get a little more bizarre right Se va a here. volver un poco más raro ahora. In 1984, En 1964, Ron had found Ron what he había believed encontrado lo were que él pensaba que era Noah and his wife's gravestones. las tumbas de Noé y de su mujer. And he made the mistake of sharing that information with someone. Y él se And equivoco they paid a al villager compartir esa información con alguien 400 American dollars. y pagaron a un aldeano de allí $400 americanos to dig up the grave. para excavar la tumba. And that's when they found all this Y ahí es jewelry donde and encontraron her toda esta it was Mrs. joyería Noah's. que era de la mujer de Noé. And they destroyed the tombstones. Destruyeron They broke las them up. tumbas, las piedras de las because tumbas las it is- rompieron. Oh yeah, there is a picture of it. Mira, aquí tenéis Ron una imagen de made ello. that his first trip, 1977. Este es su primer viaje en And they 1977. They destroyed the tombstones. Destruyeron las tumbas. And so Las Ron piedras and de las I tumbas, y always Ron y go yo out there, Siempre vamos go out, allí, see what we could find. siempre iríamos allí para And, ver qué encontrábamos. someone that we were Y bueno, with found alguien con these quien bones. estábamos encontró estos And huesos. Ron worked with Y Ron doctors and radiologists. Trabajó con médicos y radiólogos. And this right here, Y esto de he was aquí told, was a finger se le bone. dijo que era un That, hueso that, and de that. dedo meñique. Bueno, meñique de dedo. Do you know what's finger? Well, okay, we were told A by little- one doctor said left hand, little finger. I don't know how you Un could tell. doctor dijo mano izquierda, dedo meñique. Well, there's a difference between a little finger and Yeah, yeah. So Ya puede ser, ¿eh? 2 veces y media. it's possible, Es, though, es that posible one of those que uno de is estos this bone, fuera de which la might parte be de a la little- mano, well, it's about the same size. que es como de del mismo tamaño, But she was big. pero ella era grande. The one radiologist La, made an estimate una of about de las 12 radiólogas dijo que había un estimado de como de 12 pies foot. And if you de look, altura. she had a little touch of arthritis. Do you see Y that si veis, lump up tenía como there? un pequeño ya, Can you se see notaba that? ya un poco de artritis.
but it's not fossilized. pero no está because fosilizado she died after the porque flood. murió después del diluvio. So we know Así que that sabemos people and animals que las personas were y much animales larger eran mucho más at some grandes point in time en algún before the punto del flood. tiempo antes del diluvio. We can't cover everything. They don't. Let's want look at excavation of Noah's house in this picture. This Esa es la was done, excavación de la casa de Noé, en esta imagen. not last year, it was the year before, I guess. 5 universities did this excavation. 5 universidades hicieron esta and We excavación believe this to be Noah's y house. lo creemos como The la casa de archaeologists Noé. are gonna Los say it arqueólogos was, van a decir just an que, ancient building or something que fue because they don't simplemente una believe construcción y ya está. this is Noah's area. But they were looking for Pero estaban buscando Noah's grave. la tumba de Noé. And so they dug all those Así holes. que excavaron See, todos Mrs. estos Noah's grave agujeros. got dug up. But as far as we know, Pero Noah's grave hasn't been dug up. And Como so hasta they were donde looking for sabemos, Noah's grave, no and they excavaron la tumba de Noé, porque estaban excavated buscando la all tumba de around Noé looking y for- excavaron toda la parte de alrededor and they did not find anything. y no This- encontraron nada, except for this current grave. It's excepto esta not tumba ancient in actual any que way. no es antigua. Somebody had buried a Alguien baby había and a person had been Enterrado buried aquí a un there. bebé y una persona. But all right, and my favorite thing on Mi- the Noah site Lo mío más, que mi cosa favorita del lugar de Noé is just up from there is a es un large poco más stone arriba de that's allí, una 12 piedra by grande 12 que by es como 12, that we 12 por 12 por believe is 12 a possible pies, altar. que es probablemente el altar. And this un altar altar. is Y este altar has a stone, 2 stone pins next to it tiene to como hold animals. 2 piedras al lado para sostener animales. And you can Para actually, I can fijar climb on this animales. back part. You can stand on that back part, and when you get on top, there's some cuts in the Y stone. cuando te pones de pie en la parte de where if you atrás, were to puedes ver unos cortes en sacrifice la an animal, kill piedra an que animal pudiera there, ser the para blood would run sacrificar off the stone. un animal para que la sangre pudiera correr sobre esos grabados en la piedra y And when I was deslizarse de la standing on piedra. that stone, the Lord put a scripture in my head of Romans 12:1 of present your Cuando- bodies a living sacrifice unto the Lord. Cuando estuve en And esa so I piedra, just put el Señor me myself puso on en mi that mente stone and said, Romanos I'm 12:1, doing that very thing right now, putting my que body on es de this. tener vuestro cuerpo as a como living un sacrifice sacrificio to you. vivo. And so that made this whole area real to me. Así and so que that's esta my área favorite fue thing muy about Noah's especial para Ark. mí y lo hizo mi favorito. When you're in this area, Cuando estás en esta zona, behind you detrás is a shape like this of hay como una mountains. forma así de where montañas, I'm sure it's like donde the estoy place seguro where que sea Jesus como preached donde Jesús when he predicaba, preached to cuando the él 5,000 predicaba a los because, 5.000, you know, porque that formation esa like that, formación you can hear every word. puedes escuchar cada You can- palabra. When we were down Cuando estábamos allá by the abajo, house, donde we la could casa, hear people podíamos talking escuchar up gente there. It hablando was allá arriba. perfect. It was just Era perfect perfecto, for solo amplifying perfecto the para sound. amplificar el sonido. And I will say this Sí que about diré the esto house. sobre la casa. There are a lot of Hay muchos, legends hay or muchas tales leyendas o of cuentos Noah living de in Noé different viviendo en places otros lugares, in the area. en el And área. I think that's Y yo maybe likely creo que puede ser probable that he went to different places que fuera a to diferentes live lugares para and vivir finally settle y here. finalmente And the asentarse reason aquí. that I think this Y is la razón por la que probably lo it creo posible is there are a system es que of hay un fences sistema de that are vallas. almost buried. That's the amphitheater and the, Yeah. Aquí está el anfiteatro que está mostrando. see, there's the altar stone. Okay, they would like to make a question. Come out a little bit. Yeah. They would like to make See a the altar question. stone in the middle of the picture? El altar, aquí veis la piedra del altar. So And the so- amphitheater's behind it. Y el anfiteatro está como detrás. Se ve la forma ahí. But And the stone pin Cóncava. to the left of the altar stone. over here. Y las piedras para anclar los animales están ahí a la izquierda. But this appears to be a very ancient system. Pero esto of parece ser stone walls. un muy antiguo They're- sistema de right murallas de now, piedra, pero ahora they're not mismo in no very good shape. no están When en muy Ron buen first estado. found them, Cuando Ron los you encontró, could see them. podías You could verlos, still see 'em podías- kind of, but it says aún that podías Noah aún was a distinguirlos, pero husbandman,
he had to take care of all of those animals no era, after the flood. Noé era el cuidador de todos esos And animales y so tenía que he- cuidar de ellos después del He diluvio. was apparently very Así que aparentemente careful era muy cuidadoso and, protected them y with fences. los protegería con vallas. Okay, let's move Well, on. just a question. Yes, Mary, now? question, yes. Sí. ¿Era esa ciudad conocida como la ciudad de los ocho? Was that city known as the City of the Eight? Yes, that's it. Sí, De ocho efectivamente. sobrevivientes. Right. Now, Los 8 sobrevivientes. this area used to be a part of Armenia. And Esta área era parte de Armenia and then it became y part después of Turkey. se volvió parte It's de the Turquía. little nub that sticks Es esa out. parte que sobresale. And in 1917, En los 1617, all the inhabitants of this Todos los region habitantes de este área were massacred. fueron masacrados. They were killed, they were Los run out. mataron y los Millions. arrasaron. It's- Over a million Armenians Yeah. were killed. Como 1 millón de armenios fueron so new asesinados people came in. by military. Did Oh, you say? yeah, Por los yeah. militares. Yeah, Turkish Por el military. militar Ottoman turco. Empire. Por los Yeah. militares turcos. And so, with all of those people gone, they brought in new people that were Y ellos probably trajeron nuevas Kurds, personas because que eran that's who's living probablemente there kurdos, now, is the porque son Kurds. los que están viviendo ahí actualmente. And the Kurds Y los kurdos have no idea no tienen ninguna idea what this means. de lo que significa esto why it's called the o place por qué of se the llama age. el lugar de los 8. They don't no they do not saben. know the history. No saben la historia. So, and this right Here's the here, drawing. go back to it again. Okay. Right here, in I forget what year it was that. Bueno, no me Ron acuerdo del año, found pero this, justo aquí But he found que Ron encontró it was a broken up stele, which is like a billboard, a sign, a giant sign. vale, aquí había como una señal rota. Stele es como una, ¿cómo se llaman estas And tablas? Una so- tablilla. Randall, can you put it back, please? Okay. By taking pictures of all the pieces, Tomando fotografías de todas las partes to piece it él together and podía make a juntarlo crude drawing para of hacer what it como was. un And dibujo this en is crudo. almost, una estela, it's me dice along aquí. the old Esto Silk es una Road antigua estela. that Marco Polo traveled. Can you repeat that? This is right up at the top of the mountain Está along the justo old Silk Road arriba de la montaña en el camino de la seda where Marco Polo por wrote donde about. fue Marco Polo. Iran border. That's the marker for the Iran border. Es el marcador para la frontera de Irán. And what they did is Y lo que they hicieron broke that fue que stele up rompieron esta and made a estela, border marker out hicieron of it. como una marca de frontera ahí. But he believed that this was one, because it's very close to where the ark originally rested. Pero esto está muy cerca de donde el arca reposó originalmente. So he believed it was a giant sign. Así que pensaba que era for una the señal tourists that gigante came down the old Silk Road, 'cause donde los turistas everybody came down venían por ahí, los del camino de la there. And seda, it says this is where Noah's Ark landed. y decían, esto es donde reposó el arca de Noé. It had a picture of the mountain. Tenía It had a una volcano imagen de back la there. montaña, de un volcán The atrás, volcano's not there anymore. y el volcán ya no está allí. And Marco Polo said Y that Marco the Polo remains dijo of que Noah's Ark el are still resto there. de los restos del arca de Noé estaban aún allí. That's what it would have looked like. Y eso es lo que se habría parecido. Ese es el dibujo que Ron hizo. The middle mountain is Y gone. veis que That's la the montaña de ahí en mountain. medio ya no está. Eso es la montaña, el volcán. Donde debía estar el arca originalmente, donde reposó por primera vez. Okay. What should we move on to next? ¿A dónde I'm queréis? showing the slag piece Oh, yes. Now, the slag's over there. somewhere over here. When Noah and his family, his boys and The slag piece is different like ones the helped anchors, these weights. That's the This was yeah. the ballast in the boat. El lastre, vale. Esto es Like a sailboat vale, esto has es una ballast. pieza de lastre que iba en el fondo del barco para But hacer it que is- pesara. But it is slag material. Pero es como material de desecho, de escoria. It's the waste product of Es el metal producto de production. desecho de la producción del metal. When they made different metals, Cuando hicieron diferentes metales, this fell off
Esto caía. and he saved it, Escoria, sí, esto es escoria put it de, in the bottom of the ship, hacer metal y lo guardaron para ponerlo en el fondo del barco and he had ballast in the y ship. tenía escoria en el barco. And when he got after the flood, he had a metal supply. Y to work después with. del diluvio tenía un abastecimiento de metal con el que poder trabajar. You can heat this up and make tools. Y con esto podía hacer herramientas. Some of it, like this right here, has a lot of manganese in it. Con A algunos, lot como of este de aquí, manganese. tiene mucho magnesio. And Se ha you dicho, have- pero es que manganese, You have to have manganese to make steel. manganeso, make lo steel. necesitas para hacer acero. So he could make steel. Así que podía hacer acero. And I believe Manganeso, sí. the oldest metallurgy site is right up above it. It's called Metsamor. En in- Menzabor dice que puede ser el lugar de metalurgia Armenia. más antiguo, en Armenia. And it had not only metals, but Y no tenía glass, no solo metales, sino también vidrio, everything. todo. This is fresh Es- post-flood knowledge. Esto es conocimiento fresco después del diluvio. Yeah. Okay, some of the things that we don't have here. Algunas cosas que no tenemos aquí, pero que se encontraron en el arca de Noé. Get down to 'em. Here. I've got one thing I want to show 'em Bueno, that yo tengo doesn't really- would you- Okay. can you take Una that? cosa que me gustaría enseñaros. Okay, here's the picture. Excuse me, I'm just gonna slip right by. Bueno, Meriniel se ha retirado para buscar una cosa. You want to tell this story, Marinelle, about the fiber? In just a minute. Okay. Okay, I'll go ahead and tell it. My first trip, Bueno, mi primer my first viaje trip to Noah's Ark al arca de with Noé Ron, I was so con Ron excited. estaba You know, if I saw a rock on the ground, tan I'll entusiasmada never que get, mira, you si, know. si encontraba una piedra en el suelo lo quería And he had drilled some mirar. holes into the Y bueno, side había of the ship. ataladrado unos agujeros en el lado I lateral del stuck my barco. arm in there Y as bueno, far metía as I mi could, brazo tanto and como I'm podía, trying to get stuff out. intentando sacar cosas afuera. And I got some solid material. Y encontré un material sólido, It was fossilized material. un material fósil. And so years later, we Y bueno, took años it después to a crime lo lab, llevamos a 2A, a crime lab where they a un laboratorio de crimen. yeah, and they the man dissected the Y el material hombre and took diseccionó el it out, material, so he knew that it was not así que sabía que no contamination. no era contaminación. And he looked at all the different hairs. Y encontró miró a todos los diferentes said, pelos y dijo, This is not a hair, esto no es pelo, don't no es know what it cabello, is. no sé lo que es, but it has the properties of a fiber optic pero tiene las propiedades de una fibra óptica. because the light from the microscope. Porque la luz del is coming microscopio out the end está of it. saliendo del extremo. So Noah had something, you know. Esa es la ventana. So we don't know anything about it. It's Así just que interesting. no sabemos nada de esto, pero es Can you hold interesante. this for me while I tell this story? No, Okay. I need my, okay. You were talking about Bueno, estabais hablando earlier sobre about the gods and goddesses. los dioses y Well, my diosas. father Pues mi padre, lived not far from here, que and vivía no lejos he de had a aquí, metal detector, tenía un detector de and every metales. time Y somebody cada vez que would alguien plow their field, he would go araba su over campo, there él iría por allí and he would find y bullets encontraría from our balas Civil de War, la guerra civil. and he found this Y él right encontró here. esto, justo aquí. And when I looked at it closely, Y cuando lo under miré de cerca, magnification, con una it once magnificación, upon a time was covered in gold, una vez estuvo recubierto de oro. and he didn't want it. I Y él no found lo it in an quería. old cigar box. Lo encontré en una said, "Can I caja have vieja de that, Daddy?" cigarros. And he Y, said, "Yeah, you dije, can ¿lo have puedo it." tener? ¿Me lo puedes dar, papá? And so when I started studying all the Así que cuando empecé a estudiar Egyptology, todo el tema de la egiptología, I found that encontré it's exactly que es the same exactamente as the igual Egyptian god a Bes. el dios egipcio What Bis. you were talking about, how all the religions Estamos came hablando como todas las from a religiones common vienen de common place, un lugar común. and here we have something that's probably from Vemos algo aquí probablemente Mesoamerica or mm, Central de South America, Sudamérica. Dice Víctor que es un dios demonio. Incas or something, and you have this god from Egypt, Y tienes este dios de and they're Egipto. very similar. Son muy similares. A demon. They're all It's a demons. demon god, yes. Yeah.
I just thought y'all might appreciate Sí, that. dice you que know, yo creo since que you're pensé que studying. podríais apreciar esto. Okay, the desde next luego. picture up here is a piece of petrified wood from Noah's Ark. Esto es una pieza de and it's madera been dribbled petrificada around de, square nails. del These are arca some de more Noé. square nails that are in a row. Y estos son clavos cuadrados. See, here's another one with Aquí hay that are otro in a row. Those are square en nails, filas, like the one son in the clavos deck timber. cuadrados como el que está en la pieza del arca. And here's a spike that's made out of the same material. This all esto es has como the una- titanium metals. Una cuña también hecha del mismo material. Of course, here's the deck timber when it's found. Eso es donde se encontró la pieza del arca. I know that you're all familiar with about Debo de recalcar que es madera de cubierta. En la pieza que tienen del arca es madera de la and cubierta so del I think arca. probably what we need to do is concentrate on just some unique things that we have. Vamos a intentar concentrarnos en One cosas of them- únicas que tenemos por el tiempo. Let's move these chairs over there, honey, or some, okay. If you would come over here, Si venís por aquí, we're looking at some stuff from Gomorrah. We believe estamos the viendo site that cosas this ahora came de from Gomorra, is Gomorrah because it's right below Masada, porque está justo debajo de Mesada and Sodom is down, I don't know, 8 or 10 miles Y right Sodoma está behind como Mount 8 o Sodom. 10 millas más abajo de Mount Sinai. Did I say? I I didn't say Mount Sinai, did I? didn't understand you. Oh, Gomorrah, Gomorrah is about 10 or 8 miles from below from Mount Sodom. Mount Sodom. from Masada, de Masada. Está como a 8 o 10 millas desde Masada, Sodoma y Gomorra. I wanted to show you this. Quería enseñaros Because esto porque This is a very good esto es example un muy buen ejemplo showing a burning de mostrar brimstone. una coming piedra de down. azufre You know, quemándose it came down on a place bajando. where it just perfectly preserved it. y like llegó a un a- lugar donde perfectamente like a preservó la piedra de azufre donde cayó directamente y bueno, See? sí, ahí está, es una gota de azufre, sí. Now Ron found some sulfur, big balls of sulfur or brimstone. Sí, que Ron encontró he said piedras were- grandes They de were azufre massive. They were Decía maybe que eran- as round as this. y que habían algunas como tan grandes como esta vidriera. Now, if you will come down here, Y si miráis aquí abajo, this is a skeleton. esto they es un got burned. esqueleto que encontraron. You can see Podéis ver the spine. la médula, That's part of the hip bone. la columna vertebral, parte de This la is part cadera. of the hip bone. Esto es parte de la cadera. And Ron thought it was Y Ron human, pensaba but I que don't era- know for sure. It's too fragile for us to take it somewhere to have it examined carefully. And all they can do is examine the shape because it said that everything in Sodom and Gomorrah. So Ron thought that it was human bone. He thought it was, but Vale, but it's too delicate to analyze. take Vale. anywhere. Ron pensaba que era hueso humano, pero es demasiado delicado para llevar a analizar. but there's no kind of. Oh, okay. Yeah. Let's see. I'll get this. See, this is a bone. Now Bueno, we esto es don't un know hueso. whether it's human, animal. No sabemos it si could es be animal o anything, humano, podría ser, pero But you can see puedes where ver it's turned to crystal. como se ha vuelto cristal And all of the marrow y todo el tuétano was evaporated. se ha evaporado básicamente. Didn't quite turn to ash. No llega a convertirse en ceniza, pero como si se hubiera totalmente evaporado. The story of Sodom and Gomorrah La historia de Sodoma y Gomorra is one of the most solemn es uno de los más warnings solemnes, out there. las advertencias más solemnes que tenemos. and Que Ron consiguió traer un casco de caballo, pero no lo tiene en I posesión. don't use that as an evidence, and I'll No. tell you why. No lo usa como una prueba, una evidencia, y os diré por qué. Because I don't use that as an evidence because No lo uso como evidencia it's porque not coralized. no está con coral, It's not covered in coral. no está cubierto de coral. And so I don't know how to explain Entonces no sé how cómo something like explicar that cómo algo así could be preserved se all pudiera these years. preservar todos estos años.
So we had it in our other museum. Así que lo teníamos en nuestro otro but museo, I've pero gotten it back. no lo he And it recuperado. shrunk up to where it's very small. Y se encogió hasta ser muy pequeño. Yeah, As soon as it hit the air, it shrunk up. yeah. En el momento en el que entró en contacto con el aire, se encogió. Now, When it shrunk up when it hit the air. talking about the Red Sea crossing, Bueno, hablando del cruce del Mar Rojo, the only way, the Red Sea crossing, the only way la única any manera chariot wheels que or anything cualquier like that were preserved rueda de carro, If si they pudiera were haber sido wood preservado, or si leather hubiera sido or anything madera like o that cuero o cualquier cosa así, was by being consumed by coral. habrían sido siendo consumidos por el coral. Yeah. Coral El coral is, of course, everyone es, knows it's bueno, a ya living sabéis animal. que es un animal vivo And it attaches y to se things amarra a that las are, cosas que that are organic. que son orgánicas. And so, like this bone, Así the que como only este way hueso, la única manera this bone could que be este hueso preserved, podría preservarse, the only way it could be preserved is by the la única manera que se coral podría preservar es para que el coral and then se absorbing the bone, amarrara al hueso y and lo then absorbiera, they died away and we have a perfect. y después se muere el coral y tenemos una representation of representación it. perfecta, And so that's how things y así are, es como you know. se han preservado las But evidencias. coral will not attach to gold. Pero el coral no se amarra al Gold, oro. nothing. Gold will not rust. It No, will not el, turn, el know. oro no se oxida, no. And so when he found the gold Así que wheel, cuando encontró which is a picture on la the rueda wall de oro, over que es here, esa imagen de allí, it looks brand new. parece nuevo, recién hecho. This is a femur bone. This is a femur bone Ese hueso que os hemos from the mostrado Egypt side, es un hueso de fémur del lado egipcio, and this other one is a femur bone from the Saudi side. y este de aquí, que está en la vidriera, es un hueso de fémur que está en el lado de saudita. And what we have right here is some pieces of coral Y lo que tenemos that aquí have es been unas piezas de broken off coral of que se something, han roto de algo, se han partido de algo, and whatever it is was metallic. y lo que sea que fuere era So, metálico. If it, you know, you can see the metal. Y podéis ver It's metallic. que se ha magnetizado, And es metal. so this Well- is probably off of some Ah, sort perdón, of lo siento, he explicado chariot mal. remains. Han puesto un imán para demostrar que es metal porque el imán se queda enganchado al coral. You can see the rust on this side. Puedes ver el óxido en este lado. Where should we move to? Just look, look before you put that up, and I'll put this right on there. On here is a. I'm going to go ahead and tell them a Bueno, couple things right mientras estamos aquí voy a Well, we're not explicarles un through par de here. I was just cosas. going to show them this picture real quickly. here. Okay, go ahead. This is a finger bone Bueno, voy a in- enseñarles at Gomorrah, esta imagen aquí. found Esto es in a un piece of dedo encontrado en burned out Gomorra. brimstone. I'm just going to show you that while she's getting that set up over there. Os enseñaba esto mientras que ella extrae otra cosa de la vidriera. Okay, now we're coming back. The book that I'm going to give Así como you, los libros que os voy a dar, a lot of you won't be able to read it because you don't bueno, speak English. no, si no habláis inglés, muchos de vosotros no vais a poder But leerlos. those of you who Pero aquellos do, que podéis, you will understand podéis when I entender say that, cuando digo que the famous Tutankhamun el famoso Tutankamón is definitely the Pharaoh's es son who was definitivamente el killed by the angel of death. hijo del faraón que fue And, matado por el ángel de la So this, muerte. of course, represents Así que esto his famous. This representa, is not real, esto no es real, but es it's a una copy. copia. Looks like Tut, but now Tut had a brother. Pero él tenía un hermano que se volvió faraón después y esto vino de uno de sus His templos. name was Akhenaten. Su nombre era Akhenatón. Right. And the first time when Ron and I first got Y married, la primera vez cuando nos casamos, Ron y yo, I had explained y that me había explicado the government was que el taking gobierno all his estaba house and everything. retirando toda su casa, quitándole todo. They were also taking Ellos también his estaban wages, quitando his money. su saldo, su sueldo, perdón, su salary. dinero. And so
I continued to work for a year Así and que told continué him, trabajando un año "Just y le go. dije, solo vete, Stay overseas, do everything." mantente fuera del So he país had a year y to haz do todo lo que that. tengas que hacer. I said, "But I ask one thing for you. Pero una cosa solo, I want you to go to the Valley of the quiero que vayas Kings al Valle de los Reyes and go to Hatshepsut's tomb." to Hatshepsut, Hatshepsut. vale, a la tumba de la reina Hatshepsut. And so he went there. This was in late 88. Así que fue allí como en los 80, en el Went out 88. there. There was nobody out there, No había allí tourists, nadie, no había nobody. turistas. So he found a little Así que Arab, encontró Egyptian man, un and he said, egipcio "I want to allí go in Hatshepsut's." y dijo, quiero ir a la tumba. And he said, "Well, you can't do that. I can't let you in there." Y But I dijo, can go no in puedo there and dejarte, get no you puedes ir ahí. something." So Pero puedo ir y conseguirte algo. Ron said, "Okay." Dijo Ron, So vale. he went in there and he brought that head out Así right que fue there. allí y extrajo And esta that is cabeza que hay aquí. Hatshepsut, the Pharaoh's daughter, Esto es la who hija de rescued Hatshepsut Moses. que Moisés rescató. Yeah, the head sitting in a dish. Yeah. La cabeza que está como en un vaso. And that came out of her tomb, Y eso salió de su tumba and it actually resembles y realmente her mummy. parece su momia. Oh, her mummy. She has her whole family. La momia que tenía, has teeth tiene that toda la stick familia out like this. que tenía dientes sobresalidos. And so on this statue you can Y see en esta that she estatua podéis has ver que tiene buck teeth. también esos dientes, de esa manera. Okay. Okay, the ones that have been on top of Mount Sinai will Los que han recognize estado these stones en el monte Sinaí reconocerán as being pieces estas of rock tierras como from the siendo top of Mount Sinai. piezas de roca del monte Sinaí, de la parte de arriba. I'll pass those around. You know, we have a booth that we put at the Tennessee Fair, the state fair. every Tenemos year. un puesto que vamos a la we feria de had a Tennessee cada booth set año up, y tenemos ahí un and puesto montado I shared this story of y compartí these esta historia de discoveries with estos a man descubrimientos con un hombre on a Saturday night. en una noche de sábado. Sunday morning he went to church. Y el domingo fue a la iglesia por la And he was in mañana charge y of estaba encargado videoing de the church. grabar la iglesia and he was wearing hearing y aids. estaba ¿is wearing? Hearing aids Eh, to make you hear better. estaba con audífonos para poder escuchar mejor. And he hit his left ear Y su oído quit izquierdo working. He couldn't dejó understand de, something de, happened. de on the left funcionar. ear. No podía escuchar lo que So he pasaba. went to the bathroom and Así que pulled fue al out his baño hearing aid. y extrajo su And audífono. God had healed his left ear. Y Dios le había sanado could su hear out of oído his left izquierdo. ear. Podía escuchar de su oído izquierdo. And so he calls me Así and que he got me up in llama front of the y, church and told, y va gave witness enfrente en la that he was iglesia como healed. testigo y dice, fui sanado. And so he calls me Así que Tuesday le llama at el lunch martes a and says, la hora de comer y le dice, he tells me the story and me he said, cuenta la historia Randall, y do you think dice, it's Randall, because I've touched ¿tú crees que es porque the he rock tocado from la Mount piedra del Sinai monte Sinaí and the rock from y la Noah's Ark? piedra del arca de Noé? why I got ¿Eso es healed? porque me han sanado? I said, no, Y we dije, don't no, have no, any no, magic rocks, no tenemos piedras mágicas aquí. but maybe it Pero increased your quizás faith. ha Maybe you incrementado tu thought fe God is y real, maybe the realmente Bible pensaste is que real, Dios es and it verdad, que la somehow Biblia es increased real y your que faith. quizás incrementó tu fe. And so Así he que was healed from that Él fue experience. sanado de esa experiencia. Ahora vamos todos a tocar las piedras, ¿no? Here's another piece of granite that was found on top, similar, Eso es una This is pieza by de the granito que Moses se encontró altar. en la parte de arriba que just to show there's cerca pink del granite up altar there de everywhere. Moisés, de color como rosa. And this is a mortar and pestle. This is the part in the middle of the bowl that Esto es grinds un- up things. Para poder moler en un This is mortero from Kadesh Barnea. de Cades Ron Barnea, found Kadesh Barnea where Moses struck the rock and was donde supposed to speak to it. Moisés golpeó la roca en vez de hablarle a la roca. And this is a seed. Y esto es una Here there's semilla, something puedes inside. escuchar que hay algo This dentro, is from Elam, de where Elam, they had this 70 Elim. palms and the 12 wells. donde los 12 And there's pozos, 12 wells still there. y las 12 You've pozos seen the están ahí videos. aún, si habéis visto los They're vídeos, concreted now. están But there's encementados about ahora, 200 palm trees now. pero This is hay just a como seed we picked 200 up off the palmeras ground. ahora, And we had a person plant one of these in y tenemos Florida, una persona and que he got sembró about esto en 5 feet Florida tall, y llegó a como los 5 pies de altura, and the humidity said was too high and it killed the y tree. dijo que la humedad era demasiada y mató Too el much árbol. humidity in Florida. Demasiada humedad en Florida.
I tried to plant one. I Yo didn't know what I intenté was sembrarlo y doing. no sabía lo que estaba I haciendo. put it in a pot, Lo puse en una maceta, and a couple of months later, I Y come unos out meses and después I dug down to see lo what's going excavé un on, poco and there was something going y down that había didn't algo look like bajando a allí, root. como una raíz. And I dug a little bit Y and I excavé un broke poco it. más y lo rompí. And I figured out after I dug it up, Y averigüé que después de What excavar happens lo que pasa, the seed puts out la a semilla stem that goes pone como down and comes up on the un other tallo side, que and baja that's y the luego da tree. toda la vuelta y eso es el árbol. So I broke the tree off. Así que me without encargué knowing del it. árbol. So that's the way I grow things. Así que esa es la manera en la que yo siembro cosas. Okay, from the Ark of the Covenant story with Ron, if you remember, when he broke through, he saw with the Bueno, Arab boy, he saw de la a historia del arca limestone del stalactite in the pacto, way. sabemos que entró con This is it. el And he niño broke it out of árabe the hole so the little boy could get in and crawl into the chamber. y with esto the lo Ark of rompió the del Covenant. agujero para que el niño So this pudiera is the pasar. actual stalactite, Esta es la estalactita real and you can see it's y podéis ver que está I mean, como... turned to kind of a shiny, what do you call it, crystallized. Sí, que se ha como vuelto brillante, And Ron cristalizado. said in the chamber Y Ron that dijo en la cámara, where the Ark of the Covenant was donde set está el up, arca del that pacto, behind it que was detrás estaba todo crystallized, and there cristalizado was light and there was y había colors luz flashing all y around. colores destellando por Maybe todas it was the glory of the partes. Lord, or we don't know, but anyway, maybe it was Si, something si kind era of la like gloria del Señor no lo sabemos, crystalline. pero eso es lo que él decía. Okay, and this is similar to the cap that Bueno, was esto es- found in the cross hole, ¿Es this the similar to what? WD-40 top, Can you repeat that? What's similar to what? similar to the WD-40 oil can. Vale, top que es that was similar a la found in tapa the de la cross lata que hole. encontraron en el when we agujero de la excavated cruz the cuando cross excavaron hole. allí. Here's an oil lamp that Ron found. He Esta found es una 7 lámpara of these, de aceite que Ron encontró. Tenía 7 de and 6 estos of them were turned y into the 6 Israeli se Antiquity entregaron Authority. a las And antigüedades, he a la kept this autoridad de one. Well, antigüedades they lost the israelíes 6, y ellos dijeron que along with perdieron some los other 6 stuff, but so we were con able to keep otras this one. cosas, así que pudimos And if you preservar look, it este. has the ram up on its back legs, Si kind of like the miras- Abraham story where he was caught in the thicket. Tiene el carnero allí, de Abraham, de la historia de Abraham, con su hijo I see Isaac. the ram on the top there. So I believe that site is Jehovah Jireh. I Así- believe that's where Abraham and Isaac Así que yo creo que allí es had their whole donde, thing happen, right Abraham there on top, e Isaac- because that is Mount Moriah, porque eso es up on Monte top. Moria, and ahí that's arriba, actually the high point of y esa es Mount la parte Moriah, más alta de Monte that Moria, whole system that goes down todo through there. el sistema que luego baja desde allí. Here's some coins. Aquí hay that were unas found monedas by que Ron in the encontramos, dig, and there was que encontró about a Ron dozen en la different coins excavación. found there. And then here is the key to the garden tomb. Y aquí está la llave a la Ron tumba del still has the jardín, key to que the Ron garden aún tomb. That tiene would la probably llave a still open la the tumba main del gate. jardín. So, yeah, that's the key. Okay, now Dice que sí, que es la llave. this is a real important piece, but it's Y esta es one una of the pieza smaller pieces muy in importante, here. una de las más pequeñas. This is a broken off nail Esto es un that was found clavo on the roto que se at the encontró crucifixion side en of el lugar de la Jesus. crucifixión de Jesús. And it was originally 8 or Y 9 inches long. originalmente And it would go tenía through the como 8 o 9 hand, through the pulgadas. board, and they would bend it in the back. Iba a través de la So mano, when they got ready to cruzaba take la them madera off the y luego lo cross, doblaban al they final, la would otra just punta. work the nail and break it off. Así que simplemente So, trabajarían If you're wondering el how clavo big y se rompería. the holes in Jesus' hand and in his feet are going to be, Si quieres that's the preguntarte size of cómo the sería nail el tamaño del they agujero used, the Romans de, used. de los pies y las manos de So that's Jesús, the pues size of the scar. más o you're gonna menos eso see sería from el tamaño Jesus. de la herida respecto al clavo que se introdujo. When I was there Cuando estuve allí, excavating the site where the cross hole was, excavando el, no one el was lugar there, and I donde just estaba el prayed. I agujero de said, la Lord, cruz is y estaba orando al this Señor, the nadie place estaba where allí. you ¿Es died este el for lugar me? donde moriste por is mí? this the place where ¿Es you este died el for lugar me? donde moriste por mí? And I heard Y yes. escuché, sí. And so I knew that was the experience for me. Bueno, y eso And fue the song, the hymn came to me, la experiencia para mí que vino a mi mente el himno. on Christ's solid ground, and everything else is En el fundamento on de Christ's Cristo, solid rock I stand. en el fundamento de Cristo yo And estoy de pie All else is sinking sand. y todo lo demás es And arena. so that song came movedizas. to me, and so that's my Esa favorite canción thing me vino about y that es whole mi- story. Mi because parte God favorita made de it toda la real to historia me porque right realmente there.
Yeah. Dios lo hizo real para mí en ese momento. Marinell likes to tell about this one. This is something found at Marinel Hebron, quería right? explicar sobre esto. Esto se fue encontrado Much later in Arab times, probably 600 AD or something. Thought he had found maybe, cuando Ron pensó que encontró when Ron thought he had found the cave of Machpelah, the la real, cueva de Macpela, the land that it's on has a lot of other tombs. la tierra on it, sobre la que está tiene muchas which otras makes tumbas sense, que tiene you know. sentido. I'm sure that we're told that Seguro que only estamos, Abraham and nos han dicho que his Abraham y wife su and, mujer very few were buried in the y cave, muy pocos fueron but enterrados en everybody esa else would wanna be buried cueva, with pero them, you know. habría más que querrían ser enterrados con él. So, I mean, what would those be, servants or Así que, ¿qué serían? people Como who, sirvientes o you know, personas lived que alongside 'em? So there is a vivieron lot of- junto a con lot of ellos. places that Así are que hay like muchos graves lugares right donde hay around there. tumbas por esa zona. And this, if you'll hold this, the people that own the land, when I was there, Las personas que estaban en la gave tierra this to me. cuando They said, "We dug yo fui this ahí, up me out dieron of a- esto. out of a tomb." dijeron, And I esto lo looked hemos at it and excavado I una thought, tumba "What is y lo that?" pensé, lo miré y dije, But- ¿qué es esto? It It has a was, screw top. yeah, Tiene I'm una trying to unscrew it. Rosca, esto es más moderno, han And- dicho anteriormente. It's for putting on Ah, eye es para makeup. hacer el rímel, básicamente. Remember the sons of God and the daughters of men? Sí, ¿recordáis los hijos de Dios y los hijos de los hombres? Las hijas de los hombres. I don't know why they gave it to me. No sé por qué me lo dieron a mí. Let's see, anything else in there? That's probably about it. Yeah. There's, Well, no, it's No, it- okay. It's okay. That's about it. now these are the tools on the very bottom that Ron Esas son las used in the dig. herramientas The que little Ron short usaba tools, 'cause he was in a little en las cave, excavaciones. Tienen que and ser you have muy to do, cortas you know, porque little estaba en una short cueva muy digs with it. pequeña, entonces no tenían podido usar and mangos then the rock largos. hammer. And this is a piece of petrified rock. that eso was es una found parte de during the roca dig. It petrificada has a que se encontró en la excavación y 1947 Israel tenía newspaper. Tiene un So, periódico you know, de petrification Israel de doesn't take millions of 1947. Dicen get the que right- la piedra requiere millones de años para fosilizarse y vemos que ahí tienes un periódico de 1947 And then how grabado the en la pyramids were piedra. built Entonces, are on these two shelves, and that basically shows when you wind. Ron was actually shown this. God revealed this to him. He saw 3 hieroglyphs of these Ron designs, vio and nobody tres- knew what they were. And God showed him Hieroglyphs. how to build these contrivances. jeroglíficos And he con formas que built nadie podía these explicar. machines, Y he él put one construyó together on the Great Pyramid in front of Japanese estas TV máquinas and que eran para demonstrated poder it. levantar las lifting piedras the para construir stones. las pirámides. And so he built one in his backyard. Construyó and uno en lifted su his jardín car. atrás, levantó su I've talked to coche. people, neighbors that have come through the years that said, "Yeah, I've seen him lifting his car." in Sí, his algunos backyard." vecinos han dicho, porque sí, yo le vi alzando su coche. And so, you know, 2 boys holding each end, just Así que bueno, winding habían the 2 ropes, chicos and they were able to embobinando la to cuerda lift y a eso alzaría 5,000-pound car. pues un coche de 5.000 libras. Now, these are some of the fossils. Estos son algunos de los fósiles. See, this is from Noah's Ark. Este es del arca de area. Noé. It's a sand dollar that's up there at 6,300 feet. It It's a- shows that the water level was up that high. A what? A sand dollar, like you find on the beach. A sand dollar. A sand dollar. This one here. Es que debe ser algún tipo de concha, pero que no conozco el nombre. Sí, como una concha a See, there's a 3.500 pies huge de acorn altitud. head. Con lo cual eso acorn demuestra top. que hubo un diluvio también, otra prueba más. And these are fern stems, you know, like a fern, itty bitty fern that you see growing. Fern This es is un an- tipo this de is árbol. a big one, a giant one. The stem was that big. And Ron, that's a fossil Ron found in the mountains of Kentucky. Un vástago de... Yeah, he found this in Kentucky. These are copies of the different De things that helecho, Ron tallos found de in the helecho. dig, in the tunnels, in the chamber. He would take the original pieces to the Israel Antiquity Él Department. llevaba las piezas originales And they a would las autoridades make him antigüedades a israelíes copy of y it él of le what harían it una actually looked copia like. de lo que So that's what realmente these are. These are copies of what he parecía. found. Entonces todo esto son copias. And I missed this little piece. Y bueno, me dejé esta parte. This is the ivory pomegranate that Ron found. Esto es la This is just a granada copy, que Ron encontró, es solo una copia. copy of a pomegranate. And De- in writing, it says in Hebrew, holiness to the Lord. Y bueno, santidad al Señor es lo que dice He en turned it hebreo into his archaeologist. en la grabación, en el And grabado. it disappeared Y bueno, and was desapareció sold y se to the fue Israel vendido Museum for al Museo $600,000. de Israel por $600,000. And they had a 12-year case on it
trying to decide if it was real or not real. Y tenían un caso de 12 años They intentando never included investigar si era Ron's real o story no era in it at real. all. It was all about this guy that got it from the archaeologist. No tenía nada que ver con Ron, illegally. sino simplemente el que lo consiguió And ilegalmente. today they've removed it from the Y hoy museum, lo han but they quitado del say it is museo. real. Diciendo que es real. And what's interesting is Y Ron lo que es later, interesante es que there's Ron that piece después broken off había una the parte que se bottom había of it. roto, It's la parte de ivory abajo, pomegranate. And Ron later found a y little Ron square después stick encontró un palo cuadrado with the piece attached con to la it parte that fits amarrada a él this- que encaja this piece that's con esta missing. pieza de aquí. And it's what this was Lo que the esto high era, priest. This is Era el from the sumo first sacerdote temple. del The primer big deal was templo. this was the only artifact found from the Y first esto temple fue at el the único time. artefacto que se And encontró it y era was de held marfil by del the primer high templo. priest, a little mitre with this thing on top of it. Era como una mitra, una mitra que tenía esta And now, pieza. that reminds me of the story of Mount Hor, Me recuerda la that historia Ron del Monte found de Or que Ron encontró Aaron's grave on top en la of Mount tumba de Hor, Aarón which is in encima del Mount Monte de Or, Zin que in estaba en Israel. el Monte de Sin en Israel. And when he found the grave Y site, cuando encontró el lugar he de la got a tumba, gold reading. So he dug down and Hizo una- removed a stone that was covering the hole for the grave. levantó una piedra que estaba And inside the cubriendo grave el agujero de la was the tumba, high priest crown or y whatever. dentro de la tumba the estaba mitre la, that la says, corona del "Holiness sumo to the sacerdote Lord." que decía santidad al Señor, o It says, santidad a "Holiness to the Jehová. Lord" on it, and it was Aaron's. Y eso era de Aarón. But that's all that was in the grave. Pero eso era Aaron's todo lo que bones estaba en were la gone. tumba, todos los huesos ya no estaban. So Ron thought that when Así que Ron Jesus pensaba que arose, cuando said the Jesús saints se arose with alzó, him, he thought that maybe Aaron o sea, rose with ascendió, que Jesus. That's why his quizás bones weren't in there. resucitara a Aarón, que fuera uno de las primicias y se lo llevara al cielo. So Ron took that, Ron put se it llevó in the esa cave system with corona y the se lo rest of the puso, Ark of the lo puso Covenant dentro de and la the cueva con, high priest. with the Ark of the Covenant. Yeah, he Y, put it in that y él lo same cave. introdujo dentro de la cueva donde está el arca del pacto. Because the high priest clothes were in there. Porque la vestimenta del sumo sacerdote estaba allí. And we don't talk about it much, but Nosotros no hablamos sobre ello on the mucho, back pero of the en la Ark of the parte de Covenant atrás was del a arca del case pacto había that held como una the 4 books of the Old Testament. Como- Genesis wasn't originally in there. Ron didn't find Genesis, but he found the other 4 books. And he's not sure Wait, about that. you're going to have to repeat this because I Okay, didn't okay. catch this You last could tell piece. the divisions. On the back part of the Ark of the Covenant, There's a little holder with 4 scrolls in it, No, or 1 scroll. I'm sorry, 1 scroll in the back. había como una especie de the four compartimento en la books. parte de atrás del Arca del Pacto, como una caja, ¿ya? And Que tenía he thought 4 it rolls. was. He thought it was one One roll. One roll. One with roll the 4 contenía books on un it. rollo con 4 libros dentro. And he thought it was Y él pensó the first 5 without Genesis. So que eran los Genesis primeros was 5 not there. sin Génesis. El Génesis no estaba allí. Leviticus, Exodus, Numbers, Deuteronomy were on there, Con Levítico, Éxodo, Deuteronomio, Números. and they were all in perfect condition. Y todos estaban en una condición perfecta. Ron also found También the encontró boards that go on the Ark of the Covenant las tablas que room, where the Holy of Holies, the big boards that stood up. estaban de pie donde el And then lugar he santísimo, found the sword of Goliath, la espada de Goliat, 5'2" tall. 5 pies, We have a copy of that we can show you 5 a con 2 picture pies of de that. largo. Y 5'2", he drew it. he drew it, and Lo he dibujó told some people about y it. le dijo a algunas We personas have copies cómo made era. of that sword. Y tienen we copias don't hechas have de it esa here. espada, pero no lo tienen aquí. I can show you a picture of Marinell holding one. Nos puede mostrar una foto de Merinel sosteniendo una. And then he also said the high priest Y también le dijo clothes, que la the ropa del sumo breastplate that had the sacerdote, lo que es el stones, efod, lo que tenían las piedras, all the different things were in perfect condition. todo estaba en unas condiciones perfectas. They were also in there Y que along también with estaban the allí junto con first temple furnishings. todos los mobiliario del primer templo. I think we've covered a lot. Creo que hemos cubierto ya bastante. There's some other things, but Hay algunas más cosas, I think this is enough. pero creo que esto es suficiente. I know you need to go on. Sé que tenéis que continuar el viaje I'm y excited for estoy your contenta research de that you're de vuestra doing, investigación going que estáis to the haciendo, yendo Parthenon in al Partenón Nashville. y en Nashville. And I want you to have enough time to really Y enjoy me gustaría that que tuvierais because tiempo it's suficiente para magnificent. disfrutarlo porque realmente es It's magnífico, pagan, es pagano, but it's magnificent. pero es magnífico. And we sure have, there's the picture of the Y ahí sword. hay Yeah. una imagen de la Yeah. espada.
That sword, Ron Esa said, espada, Ron was dijo 5'2". que era 5,2 pies de largo. Who would have ever thought to put those ripping things on the end of your blade? ¿Y quién pensaría en Ron poner worked with the esas man puntas who made it, desgarradoras so- en la punta de la espada, ¿no? He worked with the person who made it, so that's Y Ron trabajó con la persona que straight lo from hizo, o his sea que es mouth. directamente de la boca de Ron. Yeah. The day that Ron died, I El remember día it que Ron well murió, recuerdo bien, because he survived 10 porque days él in the hospital. sobrevivió in 10 días en el Memphis, hospital, en in Memphis. Because the doctors here, Porque wouldn't los treat him doctores aquí because he no le wouldn't- tratarían porque he wouldn't take chemotherapy no and quería tomar radiation, quimio so ni they radiación, just entonces washed their hands of him. se lavaron las manos de So él. we had a friend who Así que was a tuvimos un doctor amigo que era un in doctor Memphis, en Memphis, at the public hospital for en el the hospital poor público people. para la gente So pobre. Ron was in Así the, que Ron estaba in the hospital en for el the hospital poor para people. los pobres. And I stayed in the room Y with him bueno, every night. estuve en la habitación con él except the last todas las noches menos la última noche. And the last night I knew Y it la was última noche getting supe close que to time. se estaba acercando el momento. And what he said Y lo que dijo was, fue, I'm not worried about no the estoy Ark of the preocupado Covenant. del arca del pacto. God has that under his own Dios personal tiene eso supervision. bajo su propia Nobody supervisión. can do anything Nadie to puede mess hacer that up. nada con eso. He said, I am worried about Estoy Noah's Ark. preocupado sobre el arca de Noé. He was afraid Estaba como asustado somebody de que might alguien pudiera try to excavate intentar or something excavar and not know what they're y no doing sabe lo que or están what they're haciendo o looking lo que for. están buscando. He was worried about Estaba that. preocupado de eso. But he said, basically, I called his Y dijo, bueno, daughter, básicamente Michelle. llamó a su hija, Mich- Michelle. Michelle came, Michelle vino. and my daughter, Y- Amanda, Mi hija, Amanda, she was bringing her ella estaba fiancé that she trayendo was going to marry to su meet Ron. prometido que iba And they a flew casarse. in. Y ellos And, volaron I allí. picked them up at the Le airport, recogí en el aeropuerto. and then they had rooms that Y people tenían could rent at the habitaciones que gente podía alquilar they en el rented a hospital. room. Así que cogieron una hospital. habitación So first we go to see Ron, y primero fueron a ver a Ron. and he was very frail. Estaba and he muy was frágil happy to, y contento that they were de getting que married. se iban a casar. and so I went with them. Así since que fui con Michelle ellos was desde que here, Michelle and one estaba of Ron's brothers. allí y So, uno de los hermanos de I Ron. went to the room Así que fui a la with habitación my daughter and con her mi hija y fiancé. su prometido. And I said, okay, dije, I'm bueno, going to sleep right between the two Voy a of you. dormir justo en medio de los dos. And so I laid down. Así que and I me didn't tumbé get my allí y eyes no, shut no before cerré there mis was knocks ojos on the hasta door que that he was había gone. alguien llamando a la puerta diciendo que se había And marchado. So basically, he didn't really have any Así que last, no tenía last unas words. últimas We últimas talked palabras. about many things. Hemos hablado de muchas And, cosas. The main thing was La principal era he was que concerned él that I estaba would preocupado preserve que yo the preservara integrity of la his integridad work, de su trabajo, because by that time porque there por were ese so tiempo many no había tantas exaggerations exageraciones and false y tales falsos and, testimonios y historias. So that's what we're Así trying que eso es to lo que do. estamos intentando hacer. It doesn't need No necesita... ¿Sorry? It doesn't need to be exaggerated. No necesita ser exagerado. It's enough. Es suficiente. So thank you all. Gracias a todos. Thank you. Y con esto pues terminamos.